Rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Angni bimungan Wilbert Marak ong·a, na·simang nienga 49ko. Dakemina ripengrang da·al an·ching an·chingni Facebook log out ka·ako ba lock ka·ako maikai an·chingara login ka·pilachimo. Apsan nang·ni account-ko na·a, apsan nang·ni password-chi na·a maikai kulipilachim. Iani gimin an·ching skirangenmo. Degimin hai an·ching video-ko niangna. Maikai an·chingara nang·ni gitcham Facebook-ko na·ara maikai lock ka·giminko an·ching maikai na·ara kulipilna nangachim. Iani video ong·aimo. Uni gimin na·a jakkalpilna sikenga ong·ode na·a kulipilemna jakkalna gita man·gen apsan account-konmo. Degimin hai an·ching start ka·na hai. Na·a nang·ni Facebook-ko stepo, na·a nang·ni Facebook-ko stepode na·a lock ong·ahani gimin, na·a da·ode, na·a nang·ni Facebook-de dongjaha, lock ong·aha. Uni gimin na·a iako maikai apsan account, apsankon na·a maikai kulipile jakkalna gita nangachimo. Iako na·a gital account kulina gita man·genmo. Create new Facebook account ine aganenga. Degimin na·a nang·ni gitcham account-ko na·a maikai kulina nanga. Iani video ong·a. Uni gimin na·a iakon na·a stepomo. Find your account gipaomo. Find your account gipakon na·a stepo. Na·a iano choose ka·bomo. Na·a iano choose ka·bo. Badiako na·a, badiagipa nang·ni gitcham account iako na·a choose ka·bomo. Degimin choose ka·emina, da·o nang·ni password-ko dokbo, nang·ni password-ko dokbojok, na·a skango badike na·a password donachimmo. Iako na·a apsankon dokbo. Anga iakode mesokatna man·jawane. Login-ko step type-jok. Aroba changsate na·a login gipok step type-bo inode ong·aigen. Ia login gipokko step type-jok. Login gipokko step type-jok. Inode ong·aigeno. Ha, dakemo. Na·a nang·ni gitcham account-ko na·a apsan daken man·pilaha mo. Na·a an·ching lock ka·achim, indiba iako apsankon man·pilaha mo. Dake, na·a nang·ni gitcham account-ko na·a jakkalpilna sikenga ong·ode, indake jakkalpilna gita man·gen. Indakemina anga lock ka·ani video-koba anga ia video-ni description-o na·simangna link on·atenga, na·simang maidake lock ka·na nangachim. Na·simang lock ka·na changjaenga ong·ode, lock ka·na sikenga ong·ode, nang·ni account-ko na·a lock ka·e donna sikenga ong·ode, lock ka·na gitaba man·gen. Na·simang re·ange ia video-ni description-o nina gita man·gen, na·simangna description-o link-ko on·atenga. Degimin nisenggipa sakantikon mitela. De, bye bye.